Comerciante Uní tin solushon tambe pa gobièrnu. Gobièrnu ta bai deal ku Banko Sentral, yama asosiashonnan di banko, ma sinta ku un banko kaba, Aruba por hasiele lokal na Aruba. Nos por hasié pa Antias, Aruba, Kòrsou i Boneiru. Nos ta bin un karchi lokal pa e pueblo di Aruba, unda ku e karchi ei ta traha na e paisnan ki so, pero yora bo ta protehá e siudadano di no tin tur e gastunan aki. Anto ora nos usa e karchi riba e nètwèrk di Aruba, ku gobièrnu ta eksihí tur e bankonan traha huntu pa e lokal, anto yora bo ta kobra un transaction fee, bo ta kobra 25 sèn, mi no sa, mi ta bisa algu. Anto yora ei bo ta protehando e pueblo i bin ku un karchi p'e. I e dèbit nos ta keda kuné, si ei ta pas'é bo ke kumpra riba Amazon bo ta keda kuné, pero e pueblo nos tin ku protehá pasobra mensen si no bin un solushon lihé, gobièrnu no bin sinta disidí ki nos ta bai hasi, Pueblo ta inteligente suficiente pa sa ken ta bai pag'ele. Bo tin cu pensa si bo BBO ta shete y nos a splica caba aki nos ta cobra shete y mei y awor nos tin cu 2%, tin BBO ariba e 2% cu nos tin cu berekenen bek, conta mensen 10% di tur loke bo paga ta bai entre gobierno cu banco. Ke men awe pa cumila cera e noticia djawe nos ta bisa tur negoshante, Please bai controla bo cuenta di debit, e ta bai ta mas halto cu bo ta kere, hopi sa, hopi no sa, a yama varios compania grandi di weekend, nan yiu no tabata sa, nan hay un nervous breakdown ora nan wak kico bedrag e ta, ke men boso find out den boso negoshi cuanto boso ta paga y nos mester bin bek dilanti pa wak con nos ta atende ke koki, pasobra si no e pueblo lo bai paga.